Bonjour à toutes et à tous et j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour lire la scène 6 de l'acte 5 de la tragédie Phèdre par Jean Racine. Scène 6. Thésée, Théramène. Thésée. Théramène, est-ce toi? Qu'as-tu fait de mon fils? Je te l'ai confié dès l'âge le plus tendre. Mais d'où naissent les pleurs que je te vois répandre? Que fait mon fils? Théramène. Ô soin tardif et superflu, inutile tendresse, Hippolyte n'est plus. Thésée. Dieu. Théramène. J'ai vu des mortels périr le plus aimable, et j'ose dire encore, Seigneur, le moins coupable. Thésée. Mon fils n'est plus? Et quoi, quand je lui tends les bras, les dieux impatients ont hâté son trépas? Quel coup me l'a ravi? Quelle foudre soudaine? Théramène. À peine nous sortions des portes de Trézène. Il était sur son char, ses gardes affligés imitaient son silence autour de lui rangés. Il suivait tout pensif le chemin de Mycène, sa main sur ses chevaux laissait flotter les rênes. Ces superbes coursiers qu'on voyait autrefois, pleins d'une ardeur si noble obéir à sa voix, l'œil morne maintenant et la tête baissée, semblaient se conformer à sa triste pensée. Un effroyable cri, sorti du fond des flots, désert en ce moment à troubler le repos, et du sein de la terre une voix formidable répond en gémissant à ce cri redoutable. Jusqu'au fond de nos cœurs, notre sang s'est glacé, des coursiers attentifs le crin s'est hérissé. Cependant sur le dos de la plaine liquide s'élève à gros bouillons une montagne humide. L'onde approche, se brise, et vomit à nos yeux, parmi des flots d'écume, un monstre furieux. Son front large est armé de cornes menaçantes, tout son corps est couvert d'écailles jaunissantes. Indomptables taureaux, dragons impétueux, sa croupe se recourbe en replis tortueux. Ses longs mugissements font trembler le rivage. Le ciel avec horreur voit ce monstre sauvage. La terre s'en émeut, l'air en est infecté. Le flot qui la porta recule épouvanté. Tout fuit, et sans s'armer d'un courage inutile, dans le temple voisin chacun cherche un asile. Hippolyte lui seul, digne fils d'un héros, arrête ses coursiers, saisit ses javelots, pousse au monstre, et d'un dard lancé d'une main sûre, il lui fait dans le flanc une large blessure. De rage et de douleur le monstre bondissant vient aux pieds des chevaux tombés en mugissant, se roule et leur présente une gueule enflammée qui les couvre de feu, de sang et de fumée. La frayeur les emporte, et sourds à cette foi, ils ne connaissent plus ni le frein ni la voie. En efforts impuissants leur maître se consume, ils rougissent le morse d'une sanglante écume. On dit qu'on a vu même en ce désordre affreux un dieu qui d'aiguillons pressait leurs flancs poudreux. À travers des rochers la peur les précipite, les cieux crient et se rompent, l'intrépide Hippolyte voit voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes lui-même il tombe embarrassé. Excusez ma douleur, cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle. J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils, traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler et sa voix les effraie. Il court, tout son corps n'est bientôt qu'une plaie. De nos cris douloureux la plaine retentit, leur fougue impétueuse enfin se ralentit. Il s'arrête, non loin de ces tombeaux antiques, où des rois ses aïeux sont les froides reliques. J'y cours en soupirant et sa garde me suit. De son sang généreux la trace nous conduit. Les rochers en sont teints, les ronces dégoûtantes portent de ses cheveux les dépouilles sanglantes. J'arrive, je l'appelle, et me tendant la main, il ouvre un œil mourant qu'il referme soudain. Le ciel, dit-il, m'arrache une innocente vie. Prends soin après ma mort de la triste Aricie. Cher ami, si mon père un jour désabusé plaint le malheur d'un fils faussement accusé, pour apaiser mon sang et mon ombre plaintive, dis-lui qu'avec douceur il traite sa captive. Qu'il lui rende. À ce mot, ce héros expiré n'a laissé dans mes bras qu'un corps défiguré, triste objet où des dieux triomphe la couleur, et que méconnaîtrait l'œil même de son père. Thésée. Ô mon fils, cher espoir que je me suis ravi, inexorable Dieu qui m'avait trop servi, à quel mortel regret ma vie est réservée. Théramène.
La timide Aricie est alors arrivée. Elle venait, Seigneur, fuyant votre courroux, à la face des dieux l'accepter pour époux. Elle approche. Elle voit l'herbe rouge et fumante. Elle voit quel objet pour les yeux d'une amante. Hippolyte étendu, sans forme et sans couleur. Elle veut quelque temps douter de son malheur. Et ne connaissant plus ce héros qu'elle adore, elle voit Hippolyte et le demande encore. Mais trop sûre à la fin qu'il est devant ses yeux, par un triste regard elle accuse les dieux. Et froide, gémissante et presque inanimée, aux pieds de son amant elle tombe pâmée. Ismène est auprès d'elle, Ismène tout en pleurs, le rappelle à la vie ou plutôt aux douleurs. Et moi, je suis venue, détestant la lumière, vous dire d'un héros la volonté dernière, et m'acquitter, Seigneur, du malheureux emploi, dont son cœur expirant s'est reposé sur moi. Mais j'aperçois venir sa mortelle ennemie. Et nous nous retrouverons la semaine prochaine pour lire la scène 7. Portez-vous bien, à bientôt!